Where's that? Ano na yung pahak na wanay buhok ang ulo. Wanay buhok. No more hair. Look at the head of daddy. Oh. Hello, oy ni daddy. Wala na buhok. Upaw na si daddy. Upaw na si daddy. Daddy's gonna be bald. No more hair. Pabahak na kay Kaway lang. Bahak na kayo mo ulo. As in. Hawan na hawan. No more hair si Dada.